Ya. Una gallina cuando va a poner huevo. Una gallina cuando está en celo. El gallo cuando ve a la gallina. Folla. La gallina cuando lo ve, claro está. Y ahora venga, situaciones de gallinas. Nos atropella un coche. Venga, más. Cuando se la están follando. Ya salen traídos. Una gallina cuando se estrella contra la pared. Parece una palomita saltando. Una gallina cuando va borracha. A ver, situación. El gallo al amanecer. Pero es que es un pitirri, es un pitirri. El gallo de pelea es más un estilo más chubérico, es más. Y ya pues seguimos ya pues. ¿Qué situaciones más? Así que es que el estudio no ha dado para más, ¿sabes? Pegándole tú a una gallina. Pegándole a una gallina. Pues sería un estilo a. ¡Hija de puta! Pero que vengas pa. La gallina cuando le has cortado el pescuezo pa comértela. Te se quedó sin voz. También. Más situaciones. Es que aquí para tú. Hostia, Vicente, se ha roto el pen. Pero por qué se ha roto? A ver. Que el coche no arranca. ¡A chucharle!